a 31na tang maw, 20na. I mission nasepna ah den in ah upna kamciam tawh kisai i gen khin a, mission box cih bang zong i nei a, tua ciang a mission day ah i tawikhawmte bang zong Zoom lamah mission nasep ding mah in kizang zel, biakinn ah tua zong muh theihna ahi a. Ahi hangin ah tuni in ah i phawk ding ah i thungetna mission nasepna tua mimal kim in ah i mangngilh loh ding tua gen nuam ing. Tuni in ah mission cih pen tampi gen kei leng zong i theih dan tangpi ah bang om hiam cih leh, gam mial ah, gam thak ah lungdamna thu, gospel, ei pau ah lungdamna thu i cih ciang, khiatna pen khat veivei kitelkhial kha dekdek pen, lungdamna thu i cih lian pen gospel hi a. Tua gospel a thu a za nai lote kiangah zaksakna, a mi mahmah pai, ahih kei leh sum le pai tawh pia, ahih kei leh thungetna tawh phawk. Den in ah i hun zatsa i lasakna, phatna laisakte ta leh thupi zaksakna hi, siapa tungtuan ta leh mission nasepna pi ve. Za khin ih man ah tua ciang tua zong hun ka sa mai a. Ahi tuni pen i kidot ding dan bang hiam cih leh, i mission field i et dan pen a tuamtuam om kha ding hi. Tuni in ah eimah mimal ah, i inn sungah, i nupa kal ah, i beh i phung ah, i pawlpi ah, i minam ah ki-en pha leng cih deihhuai ka sa. A diakdiak in ah hih mission nasepna tawh kisai a bulpi pen ah Johan a lian 3 a neu 16na, 17, 18 te khat takin sim kikkik le hang. Pasian i cihte, leitungah Pasian tampi tak om ahi ve maw. Minam tampi om hi mah. Ahi tua Pasian, i Lai Siangtho Pasian a cihte, leitung vantung le na khempeuh i theih tawh, i theih loh tawh a na piangsak Pasian khat a na om hi na. Tua in ah leitung mite cih ciang ah ei minam bek hi lo, ei innkuan bek hi lo, ei pawlpi bek hi lo, minam khempeuh a itna kibang hi cih pen hi a. Johan a lian 3 a neu 16, 17, 18 ah sim ciang kitel mahmah hi. Hong sim kei ning in ah. Tua santak ah aman tapa khat bekbek nei in ah, tua ama nuntakna hong piakna tawh hong lak, tua hong piakna tawh lak ciang ka bei lo lai hi. Tua ama tapa neihsun Jesu Khrist pen i upna maw, up taktakna, theihna le zakna tawh upna kibang het lo khat om hi. Hih kha thu i cih pen maw, lai i sin a i theih ziau a, i baihat, ahih kei leh i tel, kibang het lo in ah, upna, Lai Siangtho a mun a mual gen ziahziah pen siam keng in ah, upna a suang pawlkhat om leuleu in, tuate dawnna ah bang hiam cih leh dawiten zong um maw, Jesu zong um lai ve. Tua ci Topa Jesu min nangawn a na lamdang bawl bang om lai ve ni. A min a la a vangliat dan maw. Tua Topa Jesu i upna panin ah hotkhiatna a kingah i cih pen, tua lungdamna thu tua hi ve le la, le la ci ni na, le li cihte kam pau pen maw, hong damsak a bat hang ah simple mahmah. A niam pen in hong a nek thei ding. A hiam i kiliansak ten hi lungdamna thu pen sang thei lo. Ei mihing a kiletsakna limlim a om nang le thu zong kil thei lo, mi kiliansakte thu kil thei lo ei maw. I lasakte le Pasian thu Lai Siangtho siamte a gengen bangzah tan gen ta leng hih Topa Jesu gupkhiatna thu a om kei, i mission nasepna, i na mawkna hih base hi lai. Tua nawn Pasian hong itna maw, na lasiam man, na hoih man, na hauh man, ahih kei leh na hihna hang a hong it hi lo. Hong it hi lel, Pasian hong it hi lel mai. Tua pen gen ding dan hong thei lo kei lo kei bang maw. Thei haksa mahmah kai. Ahi hangin ah hih zah tak a ei bangmah hi lo pi hong it ci maw. Tua mihing in i theih zawh ding ciang pen Pasian in i limit hong pia ci zong thei leng hoih sa. Pawlkhatte in tua thei lo ngaihsunsun in hai lo ciang hong thei maw. Ena pilna tawh zong muh ding hi lo hi ve gospel tawh theihsiat ding zong hi lo. Tua man den in ah i mission day i zat kawm in ah ei inn sungah ei mimal i mission nasepna, i mimal i inn sungah i mission nasepna i zo hiam cih kei a kipan kidong taktak hi maw. Nisim in ah nisim ah huih i dik i nuntak mah bang a an zong zingsang nitak sun a neite bang a ne den hi mai maw. Hih Western lamte phadiak ho an nek cih taktak nei lo, nek theih i cihte mah an a sem maw kai ve. Ne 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 mai kem mah. Tuni a tawm cin thum vei bang ne ve maw. Tua hi in ah i an nek tui dawnte khawng bang i nek i ngaihsut ciang nisim a ken tua kum in a piangthak ta ciat tua tuk ti hi lo. Tua kum in mission nasepna tua zah pek khin in ci i thei lo. Tena D.L. Moody maw, pastor dangte na a daksak ci a muh tua mai ve. Tunin zong i inn sungah khamangthang i mu hiam? I mu thei hiam? Inn sungah zong khamangthang tawh a teng khawmkhawm gige gei maw. Piancil pan a nu le pa piangthak tuak ai zen nana a ta pen piangthak sang suak ci om lo ai. Tua hi ciangin hiah i naute tate piangthak lo ung suak hi maw kai ve maw. Ci bang ni. Tua tak a pen naupang a site vangam kah le kah lo le hotkhiatna ngah ding a ci zong om ve. Tuate pawl bel ei buai kham maw, Pasian, tuate pawl Pasian thu hi le. Pasian khut ah koih le. Ahi hang a i gen nop pen inn sung zong mission field hi ding hi. Ci ei buai. Ci kong gen nop lai. Tuate inn sung kei lo na. A lian zaw na kan tawh pawlpi khat ci man ei bang tung man pawlpi ci ve. Pasian tawh hi ei om khawm pawlpi ci ve. Ei pawlpi sungah zong piangthak lo Topa Jesu Khrist amah gumpa honpa sang nai bial lo a thei a theih thawh. Hei kihak le a dah huai mahmah. Tua i zakna i theihna pan a amah up taktakna. Tukum i kum thulu pen Peter masa a lian 2 a neu 9na, 8na, bina ah i kum thulu i thei hia le. Khat khawng nong gen dua thei khat in ah. Aw, lungdam ei. Topa'n thupha tamzaw pia hen. Hih Peter masa i sim leh, hote i sim leh, Pasian teel minam kuate hiam cih leh Topa Jesu Khrist a um. Hih minam vai ah Judah te ahih kei leh Russia te ahih kei leh Japan te, Sen te cih bang a a teel tuam na hi lo na. Jesu Khrist maw a um. Tuate pen Pasian teel minam hi na. Tua ta i lak khel het loh ding, ei Zomite, ahih kei ei tuate, Pasian hong dam teel ding cih peuhmah i lak khak leh, eimah mimal ah Pasian nam teel hi maw. Tua thu khat peuhpeuh pen a dik a man om bang a, a dik lo zong om maw. A dik a man mahmah bang lah hiat lo cih Lai Siangtho kan hong hilh pen maw le. Tua dan hi na. Tua khat. Nihna tua maw, eimah mimal ah inn sungah i pawlpi ah. Tuna i mission nasepna tawh kisai ah hih Jesu Khrist gumpa honpa a sang lo peuhmah mission nasepna sep cih mawk bel zong sum zong pia kha thei na ve, thu zong ngen thei kha na ve maw, zong a missionary zong kuan kha zizen na ve. Tua bang hangah tua ci thei hiam cih leh Lai Siangtho mah in ah Topa, Topa ci khempeuh kuamah vantung tung lo ding ci, tua a dawn kikna maw. Topa Jesu mahmah gen ahi ve. Nang min tawh dawite hawlkhia ung ci. Nang min tawh na lamna sem ung. Na lamdang zong bawl lai ta zen uh hi lo. Tua ahih manin ah a dik le a dik lo om, a man le man lo om cihna hi. Tua ahih man tua a man le man lo i theih nadingah Kha Siangtho, Kha Siangtho ci hang e. Kha Siangtho mah Topa'n zong hong ciah min maw. Kei ka ciah kei, Kha Siangtho a cih tua. Tua pan sana, Lai Siangtho, Pasian kammal hi a bu pen. Hih a bu tu lai-a ten pen outdate hong sa ta hi na. Ci ni, zeze ni, a thu pen tul ngei lo ahi cih khatna ten ni. Nihna, hih i mobile a tawite zong Lai Siangtho mah a om le a om hi lele, a ut teng om teh ve hia. Leitung mite bawl hi ve. Maw, i Lai Siangtho zong a taktak in sin, na khempeuh kim a ve. A hoih lo zong kim, a hoih zong kim a ve kim. A sia zong kim. Kithah kimanna, gal kitona bang lo teng om vek. Hih sanga zong sia zaw tuan lo, hoih zaw tuan lo. Hih i muh theih a tuamtuam, hia sia deuh na sak uh leh a kibang e aw, hia om tek ahi, Lai Siangtho. Tua sa thupi zaw pen, hih Lai Siangtho a kigelh pen, tuni-in ah mimal tek ah a kisam mahmah. A ken nong ka thei. Kei mahmah deuh kisam ka sa. Hih Lai Siangtho sim tangtang ni. A diakdiak na Topa Jesu a thei tungte na lungdamna thu panpan zezen ni maw. Tua sungah zong sim mawk a, hih sim mawkmawk dih lo. Topa Jesu kammal hih teng hi na, tua a kidawnnate bangci kidawn a, aman bangci dawn kik hiam cih maw. A hilhcilhna zong Lai Siangtho mah om pahpah hi baw. Tua pen tuni-in a vekin sut ni ci lai lang leng i vek i ciah lo ni na. An ne lo liang a zong sut ni om kha ding maw. Ai yang a tom a i gen, mission nasepna hih Lai Siangtho sim i thadah peuhmah le maw, pawlpi mi i khalam dinmun ah zong hih Lai Siangtho sim i neglect peuhmah le cingin khangthakte theih ding a maw. I khalam dinmun, kha thu ah zong kha man om mah banga kha gilo zong om zel ahi ve maw, kha i cih. Tua ahih man ei a pen Kha Siangtho sese hi ve. Kha tampi om ahi. Dawi zong tampi om, Lai Siangtho mah gen. Lai Siangtho a om lo, i pu i pate zong dawi a gen i zak hi hia. A neu deuh, a gilo deuh ci bang omsak maw. A lian deuh ci bang omsak ahi ve. Om taktak dan ahi ve, muh theih a. Tua in tuate kha, i nihna, i muh theih loh te pen kha i khin ci pak ni. Ahi Lai Siangtho a gen Kha Siangtho. Pasian pan hong pai Kha Siangtho maw. Tua hi na, i Lai Siangtho hi pen hehpih takin ah a kuakuan i sim mahmah. Man le man lo thu hi lo. An nek ding na mak ding hi lo, bang ahi mak hi lo. Tua pen ei thu um mite i taksam mahmah khat uh hi thei. In, tua ahih manin ah tuni i mission nasepna, mission box ahi zong, upna kamciam ahi zong, mission day piakkhiat a tuamtuam, eimah Pasian in hong put hi ci-a i piakkhiatna tampi tak zong om mah hi. Tuate sem kei ni, bawl kei ni ci kha nang, a bulpi pen Topa Jesu Khrist, Pasian hong itna, hong lahsakna, tua i upna a um lote in ah thukhenna tun zong a thuak hi ci ve. Johan lian 3 neu 18na maw. A um lote thukhenna a thuak hi mah. In ah van hih lungdamna thu gospel hong om khit a kipanin ah na mawhna khelhna hanga meilipi pai ding hi nawn lo hi. Topa Jesu Khrist um maw um lo, piangthak maw piangthak lo ci ni a kampau na, suak kik maw suak kik lo, tua bek hi ve. Upna pi ve mah e, ve ve si taktakin ci leng maw. Kum 2000 val ta Topa Jesu singlamteh kikhai kuaman i muh loh pi a. Tua kei lo sawltak Paul te, Peter ten zong na lamdang a bawl a, Pasian thu gen a khual ding a i muh kei loh pi. Hong kigen sawnsawn, kigen sawnsawn tuni a hih muh theih a Pasian kammal, kamsangte tungah Pasian a na piak kammal ei pau a i muh theih bang zong na hamphat huai lua hi ci-in phawk ni. Mission Day ahih mah bangin ah ei mimal inn sungah i pawlpi ah tua khit teh a pualam ah maw, Pasian hong sapna zong a tuamtuam i khante mimal ah. Pawlkhatte ei pawlpi ah gen ni cin, pa cih dih dan cin maw, Tun Lian Khang te innkuan bang. Pasian in a sat dan a tuamtuam ahi ve. Tua ciang en in a sepna ah zong eimah pawlpi pan lian in ah, YWAM ah sem Thang Khan Muan ahi ta. Pa ma maw, pa ma ci bang ni. Zong thei zong ton kan pang ci. Tua ciang ah YWAM te hi ta leh, tua ciang ah FMPB hi in, IEM hi in ah, tua te NPC, tua te North East Interior Mission ci bang ah partnership in ah i sep theihna sem kik hi. A diakin NPC a te bang i pawlpi in tuni dong pen thum maw, i sponsor te ci ni in ah, i pia den ahi. Mihing lam pan a ngaihsun lehang, tua kong gen ciang, NPC kong gen ciang ka lungsim a ngawm lak pen man ci leh, tulai in ah a lunghimawh huai mahmah leh, dahhuai simsim lah bang lah hi a, mihing hihna tawh zong ahi thei bel hi ve, sam nai. Meitei tawh buai ci ta buai hi ve. A minam vai ca bel heh huai lua maw, siang gen ni. Ei thu mi tin Lai Siangtho ah galte itna ding hong gen pen, galte pen a gamlapi na hi het lo in ah, tena i mission field ei le innsuanpi le pawlpi ci mah. I gal i cih innkuanpihte mah hi na hi hi hi. Gal nai penpen. Zi le pasal bang zong hi maw, nu le pa zong hi maw, tate zong hi lai. Tua ahih manin ah gal cia a minam dangpite tawh khit tua i kigal dan bek hi lo in ah, ei inn sung mah bang gal. Tua galte it ding ci, it theih loh le ding om lo pi a. I nu i pa maw i sanggamte it mah ngai mah leitung ah. Pasian hong it dan pen kuamah khen tuam het lo, hong it ahih ciang Lai Siangtho no minamte hong it tuam ing ci lo pi. Mangkangte hoih den hong pil den hong it den ci tuan lo pi. Hong it dan kibang. Tua Pasian hong et dan pan mah in ah, leitung ah buaina zong tampi om, inn sungah zong om, mimal ah zong om. Kisiatna zong kinei tek maw, kong pai pen siang gen leng. Haksatna nei vive ve. Eimah pokkhop tek a nei tek hi ve. Ahi hangin ah Pasian hong etna dan pan in ah, Lai Siangtho Pasian hong et dan pan ci nei zenzen in ah, i ki-et theih mahmah kisam. Ei bek a kamsia tuam hiam maw? Ahih kei leh a genthei tuam hiam maw? Ahih kei a hampha tuam dan i ngaihsut. Ahi hang hampha i ngaihsut na ding pen bel bang hiam cih leh, i nuntakna, hih leitungah i nuntak bang ci kigen ding ka hia? Ka lungsim hong suak pat pen a mi zong thei keng. Kua hi, lasak siam hi, kua hi, mi hausa mahmah. A ci nai na, a sam teng khempeuh pulh gai maw. Kan a sim khak guat om ve aw. Nidang a, hih a sam zep nading suai aw bang aw, ahih kei leh a tuamtuam nei ahi ve le. Ahi a sam bei tai ci om thei lo maw. Tunin ei pawl sam nei vive maw lai na. Hiat ni nei na. Tua hi na, tampi tua nan gen ni tampi om ei. A thupi pen bel nang le kei nuntakna, i pumpi taksa nuntakna pen hi zaw lo lai ve. I kha nuntakna, tua pen Pasian kiangah ciapteh a om hiam hi lo hiam, tua thupi pen maw. Tua bang om lo pi a, phattuam ngaihna tawh i minam khan nading, i pawlpi khan nading cihte pawl pen gospel sangah tuate a let zawk khak leh Pasian deihna tawh kituak lian lo hi ve. I khat peuhpeuh bang hi ta leng Pasian minthan nading, Pasian min a i hih hi. Laisak nang Pasian min a i hih, i sak hi maw. Na khat peuh i sep nang Pasian min hi. Tua kawmin pai leng kitelkhialh cih khawng bel a omte hang sawt daih lo. Paul te zong, Silas te zong na kilem het lo sa mai, mission field na pai di veve maw. Na kitawng mai ve le. Tulai-ah i kitot khawngte ahi ding mai ve, a kisiatna nei lo te. Mi na kitawng thei mai ve. I ngaihsutna kibang lo om thei mai ve. Ahi hang Pasian hong et dang ette bel kisiat tet kitot tet ci mang lo. Tua ahih manin ah mission day i zat tawh kituak in ah CBA pawlpi in ah tukum i thulu Pasian minam teel maw. Tua ciang CBA pawlpi thulu zong i thei ve. Roman 14:10 lai ta. Ka gen khialh le zong maisak un la. Khrist a dinga hing nungta ci hi na, i pawlpi pen i minam hiam, a pawlpi min hiam a ding i khak leh dahhuai dingin maw. I pawlpi thupi thulu pen Khrist a dinga nungta. Tua hi lam pen upate hi na, pawlpi mite hi na, a kua a kua hi leng tua i theih kei leh mihing lamah khantohna bek i et khak leh Pasian in tua i khantohnate pen thupi sim lo maw. A hiang deihsak lo hi lo. Ama mai mu peuh leng Tuni-in ah ken bangmah ka neih lo hang, nang zong bangmah na neih lo hang. Tuni-ah i neih khomkhom piakte pen kua pan a, Pasian kiang pan mai lo maw? India government pan ci neu hia le, Delhi lam a omte na piak hi. Ahih kei leh company tuamtuam teng piak hi na ci uh hia? Hi lo, a taktak a Pasian hong piak ahi. Hih i puansilhte zong kuang piak lo, Pasian hong piak ahi ve. Mihing piak i kisia lai zong kha le. Ci dam lo a i om khawng zong a taktak in ci leng, dam lo thiam i ci dam lai ve. Dam lote zong i lungsim nem lo ding ka gen nopna maw. Mission nasepna i cih pen mimal ah, inn sungah, pawlpi ah, gam sungah. In, mihing et danin kei ning, Pasian in hong et dan gen ni he kuakua maw. Tua hi leh Meiteite zong i huat nading om tuan lo, Kalate zong i huat nading om tuan lo. Ka gen nop a, a diakin ah Manipur hong buai in ah i mission nasepna khawlsak ding cih a khawlsak nong om ahi ve maw. A hian ah Pa Kham Khai, Khai Za Kham in ah Zomi Steering Committee a gen pen hi ka sa mahmah. Khawl lo ni maw. Nakpi mah i sep ni. Cin tampi an he lo, a gen sawn nong siam tuan keng in ah, a YouTube ka zong om in cin hi ngai. Ang a huai mahmah ka sa. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in ah, Pasian thu in ah na galte in a cih peuh lamdang lo, nang inn sungah zong na galte tawh teng khawm hi. Thu um mi tawh teng khawm hi teh, thu um lo tawh teng khawm hi teh. Muh theih i nai huai mahmah zong i galte veve maw. Tua ahih man Pasian in ah tua bang teng tawh nong ka tosak lian ahi lam. Inn sungah hi teh theih huai sai. Tua ahih man i mission nasepna ah a thupi pen a tawpna dingin ah Topa Jesu, Pasian hong itna Topa Jesu hong kilang pen mah. Len kip ni, um kip ni. Lai Siangtho in ah sihna maw, bawlsiatna maw, a tuamtuam hong khensat lo kei teh ci mah. En Pasian i kha i it zo lo hang maw. Pasian hong itna pen tul lo hi ci. Ei lam pan bel it zo lo hi. Pasian hong itna tul lo, hong itna hi. Tua hong len khawm zong Pasian hong itna hi ve le. Mihing ki-itna hi le cing khawm. I ki-itnate ni khat zong dai lo Khristian hi. Tua ahih manin ah mission te tawh kituak in ah i Topa Pasian pen a Tapa Jesu Khrist missionary hong sawl. Ei missionary bang hi lo. Amah Tapa Jesu Khrist i upna hanga Pasian ta hih theih kikna a ngah thei maw, hi lai hi ve. Tuni pen missionary kisawl hang. Koi a missionary minthang William Pettigrew ci bang, ahih kei leh William Carey ci bang, amau min tawh kuamah gupna ngah om ngei lo ve maw. Billy Graham zong Pasian thugen minthang hi, D. L. Moody te zong hi, amau min tawh gupna ngah cih om ngei lo ve. A yang hiah Lai Siangtho sungah i Topa Jesu Khrist min tawh gupkhiatna om hi, tua up, hosak kipsak ni. Tua ding Topa in pang kei ta hen. Lungdam ei.